Longleng District te Phom Lengpong Higher Secondary School aro BGHS School te Superintendent of Police Pritpal Kaur pra computer lab inaugurate kuri dishe. 10ta computer sets each thakia labs duita te CHRP Mumbai laga Apni Pathshala logote mili kena khulai dishe. SP Longleng koishe ki technology toh bhal aro biya bi anibole pare, manu etu ke kineka chulai etu opor te ase. Tai pra students khan ke drugs aro nasha hua laga saman khan nohoi kena mon di kena kam kuribi koishe, society te age loi jabole nimite.